Wéh, nikang Gedé, nikang Gedé. Wéh, ayo. Wéh, coba watang né, isi watang né, celap dumun. Celap dumun, celap dumun. Ini ampun kan dumun? Ya, ampun, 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 ampun. Ampura niki lian ke pemuda, ampun ngarap sareng nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Pak Pecalang, Pak Pecalang. Maju, maju, niki, maju, maju. Sana, sana, menteng, menteng, maju, maju, niki, maju, lé. Maju, maju, Pak. Sana, sana, menteng. Mungkin ritual tuh, mungkin ritual. Majeng panglingsir sareng sami pamangku lanang istri sané wangiang titiang. Taler menawi wénten ring panglingsir griya, pasemetonan griya, sinareng sami sané wangiang titiang. Taler semeton puri sami, nggih, panglingsir puri. Sareng sami sané wangiang titiang, taler jero bendésa. Semeton sinareng sami, para penonton lanang istri, agung alit, sané tresna sihin titiang. Nggih. Ritatkala rahina becik kadi mangkin nemonin puja wali niki ring Pura Sakenan Cebang Serongga, duaning wénten mangkin watang-watangan taler panyalonarangan. Ngiring sinareng sami manah lega dadi ayu, mangda sayan-sayan pelestarian seni budaya puniki mangda ajeg. Calonarang puniki simbol pemersatu, simbol dari gotong royong, nggih. Ngiring mangkin sareng sami werdiang, mangda sareng sami séhat. Tribek! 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 Wih, semangat niki, nggih. Luar biasa niki, nggih. Asal bang orang Tribek, ping telu liak kekeh apa ya? Nggih, isi kekeh mencret ya, nggih. Nggih, di mobil tiang ampun wajib tiang kampil, nggih. Ampun telu ke tiang mata kampil. Pang taén ngejuk liak Cebang, pok, nggih. Liak né malangal-langal di Cebang. Ba tawang. Ring kauh kan kangin. Ba maketek mara liuné sasur. Sasur. Di Seronggo. Uling kelod, kat kaja, telung benang liuné. Mai. Ni ada watang-watangan. Watang-watangané ling bono ni. Swing bed ling bono masih. Boya nglangkungin semeton sami, iring mangkin. Iring mangkin. Mangda ajeg darmané. Sura Dira Jayaningrat. Lebur dening pangastuti. Mangda nénten terus dadi ugig daripada menyakiti semeton, teman, nggih, warga-wargi, nyetik atau ngelah pekakas, nggih. Niki wénten pekakas Lombok, niki wénten papat liuné mura niki, nggih. Hati-hati niki, nggih. Cukik mura niki bedik, nggih. Mara bo ngentang tiang, interview tiang, nggih. Jadi, oh, ini ada cukik nih. Ini ada liak Karangasem ada papat, liak Bangli ada pitu. Nah, ada, nggih. Mura niki di Cebang, nggih. Di samping itu toko-toko Cebang masih liu masih, nggih. Sané nyari iring mangkin jaga Cebang, nggih. Jaga Seronggo. Sané nyari-nyari. Nggih, sané desti, sané ugig, mangkin iring. Swing bed, siap. Hari ini, besok, dan selama hidup. Iring pesuang, pesuang. Daripada keluar Bali melajah ané soléh-soléh. Iring ajegang seni budayané. Iring nyari, nggih. Niki korén ada di Garuda Mas ini. Ah, ondén ada nih. Liuné liakan nomor 4 ngenunan dini, nggih. Bah, liak emprit-emprit nang liu di Cebang. Aduh, liak kecoak liu di Cebang. Baniné ke pesaga, nggih. Ah, nuk. Mai. Ni swing bed. Papas. Iring, mangkin macentok. Lahang watang-watang ni. Ajak swing bed, nggih. Tiang sing nyak nanjén anak lén mangkin, nggih. Ya pidan ni tanjén, tu tanjén tiang banyak, nggih. Oh, yén onyang bayuné gedé. Yén mani kebus dingin, kadén ulian kebus dingin, kadén amah liak. Ulian flu, kadén amah liak. Swing bed amah. Héi! Ajak watang-watang ané telang. Yén kanti numbus sisa lak ati, lak ati ya. Suud majang liak, suud. Suud. Daripada menyakiti, niki penyalonarang niki simbol dari kesadaran éling niki. Boya sombong. Sané ngelah pikayun sombong, yén ada senarang sing undang liak, lemelengah niki orang sombong niki. Nyén ja tau. Sing pandang bulu, nak mabulu, nak sing gitu. Bono sing pandang bulu tuh. Dia sing mabulu, kan gundul ya. Oh. Mai, sing belet lang. Daripada menyakiti semeton iring mangkin. Simbol dari kesadaran niki adalah penyalonarangan niki. Watang-watang niki simbol panyomia. Pang ten generasi mangkin mengikuti sifat-sifat desti atau aneluh anesti ten dados nggih. Baca lontaré sané majudul Putra Saji. Yén demen nyakitang nyama timpal, kadi ilining banyu papania, cara air mengalir dosané. Utang pati sinaur pati. Ya demen nyuang angkihan, angkihan timpal juang, angkihan nyama juang, ngelah kurenan, ngelah panak, ngelah cucu, juang angkihané. Dan gelem masih iraga idup nepuk engkawah. Itu dosa-dosa orang yang neluh nesti. Ping telung benang teg linggih sing kal dadi manusa. Itulah penting kesadaran. Iring mangkin karya kepung. Kasih kepung. Ida Betara kepung. Saya mangkin ide luar biasa. Odalan di pesakianan wénten penyalonarang nyak rame purané. Coba sing ada kéné, suung purané. Mangku kan jak pangayah serati kan liu. Dija lakuna kéné pemedek nggih. Dengan ada calonarang, liu teka. Berarti ini né luung, kebenaran. Niki né luung, patut lestariang. Patut lestariang puniki penyalonarang niki. Simbol panyomia, simbol pemersatu. Mangda jagat Cebang makmur kaya raya. Nggih. Sané nonton niki wénten sareng 14 mangkin. Oh. Bo ngrekeh ilmu né. Nah, ba tawang tiang, tiang kadén sing nawang ngelah radar né. Di kantong tiang radar tuh sombong gitu loh. Lihat dari Sabang sampai Merauke merekam ini. Saling lihat cebang. Hei. Hei. Cuma wadin tiang akresek mini ke tongos cukup. Hah? Penyangga ngetak pasang ya. Oh, sing jelas jani bé mani semang dadi alih. Tengai live tiang ring TikTok, ring Facebook. Silakan live. Silakan telepati. Serang jarak jauh, ambil mengkap bang, bodoh. Sira mangké ngaba HP niki. Ngaba Facebook, TikTok, live. Kang Cai ngundang liak sedunia. Liak cebang, bang, bawa ke teko, bila-bila. Liak sedunia, liak Nusantara, liak ruang angkasa. Oh, nak ada liak ruang angkasa, coba ya dipandu mesiat jarang do. Panung! Uling dija kita anci nebak kata orang tu. Uling luur, uling sor, berarti ada peteng. Ada duur. Yén duur liak alien adané. Ada alien luung, ada alien ané usak. Jati lagi peteng dia ngoto jak alien né. Itu asal do né. Tu mulu-mulu né, isi boleh ngipi juga tu. Liak peteng tanah nak ada masih. Coba tepuk. Kirando ngereh tu di ucap-ucap tu. Bentari Kang Pertiwi gitu. Metu liak gundul lo. Berarti kan ada liak ling peteng niki. Nah, nika. Pasti semua ngider liak mangkin nggih. Lek pun didok mangkin nggih. Lek pun, lek pun, lek pun. Pang seken né. Adu ilmu né, sing nguluk-nguluk sing né. Jati dah. Kadén nuk cuy pek tu. 20 tahun mengembara né. Jati tu. Pang rahayu niki tu, tiang mabéla niki kena gelem-gelem dalem tiang. Sing sombong tiang. Sarap tiang pagi niku nak liak niku. Seken nggih. Sing nguluk-nguluk deh. Né nak ke bono bang tiang. Engkén mang juk tiang liak Bangli di Bangli mang juk lima anggota tiang sadek. Oh, bang ada jangkrik jati. Oh, tukang lagi di lebih mantlu di bi. Oh, jati. Ba wadin tiang botol niku nggih. Jati lo kalau anggota tiang sadek oleh duasa kan. Oh, kan, sombong dia. Binyak mang juk lima niki. Oh, tugas di Bangli niki. Ampun wadin plastik ampun. Betul jak super ya, pun jak tuna kacau. Keles betul mulai. Beh. Gepet yang melet-melet aja. Aduh. Beh, jadi. Oh, ayo, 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 ayo. Nak pesu, ya pesu. Gepet yang melet bakat kan, bin. Kena ya sedang melet, kena kau jenggot, cakep yang, bin. Oh, bin, nak kau kekresekan jadi. Oh, pang kaé ngejuk liak apa? Nah, ada lontar di bunga pengejuk liak. Gitu. Mangkin liak dari Sabang sampai Merauke. Berjajar pulau-pulau. Itulah Indonesia. Nak berjajar pulau-pulau tu. Oh. Semua hadir. Ini tantangan dari Bali, dari Cebang ini. Silakan main telepati. Mampukah mengeleskan jenggotku akate? Nyak ya keles jenggot akate nah. Ya nyado bang, gundul ya. Mani kan lain pula dia. Nah, biasa mau jenggot lain dan iseng lah dia. Nah, awang dua akate. Nah. Oh, aduh akate kan sing idang ya. Jati sing idang. Betawang jauh nyai ilmu dini di Cebang. Jati inang pemuntal. Asing orang dia ada aneh. Tapi ampura nggih. Ané ngisi liak adiki tawang tiang nggih. Ampura niki nggih, jarak 1 kilo uling dini lor nggih. Oh. Ampun muntal dini, bo. Ampura ni. Ising pelih 2 tahun yang lalu muntal tiang. Oh, panak-panakné kudi ai bané. Binané muntal. Angkal sadarang jani. Sadarang harus suud majah kau kéto. Suud meli pekakas ka Lombok, suud. Bedalem panaké benang, mati benang. Gelem kéné, gelem kéto tanem di natahé. Sing dadi. Nggih, Ibu Pertiwi tenget. Sela sawi kan nak lengkat maumbi ya. Dong nanam tulang, kuku, bok, apa ajaran tu? Ajaran beler. Dengan keturunan gelem gepe magaé. Jadi tiang gepe ngubat kok kéto. Oh, wai-wai satak penangkilané. Kanti siman pulas baliané. Oh, aduh, aduh. Jadi, dibi di lebih sampai jam 4. Jam 7 bulan negara uling di Karangasem nangkil, Om Swastiastu, titiang makalung pulas iman balian to. Dalem, nah, uripnya pas sadar untuk pecah. Kena matur ngap nu anduk nih. Kagak nak lihat minta ono. Asap minta ono, eh. Jap suyeh mata, eh. Nika, artinya napi niki mangda sadar. Mangda sadar, ampura banget nggih, ampura niki nggih. Mangda sadar, mangda berapa pentingnya kasih dan sayang. Dadi pedih, dadi gedeg, kalau dah sampai nyetik, dah sampai menyakiti, dah sampai menem soleh-soleh di pekarang timpal atau nyama, ampura niki. Angkihan ban nyilih benar nanem raga sing orang sing nyamane raga mati. Ane nampi sing nepuk ngapa, mai kemo megai ngiping uban ko keto. Niki penting niki, penyalonaraan niki adalah simbol kesadaran. Hei, magendan. Liak Banyuwangi mai. Oh, malah jo nak kalau pati ni. Wah, jo jo murin pang seken, madang, madang lampu jani madang. Eh, pang seken jani main tarung jani. Nah, be madang, pang petang. Ibu petang kan ibu apa? Hei, panggalan ini. Cibet! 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 Nah, kekeh, liak kekeh. Nah, mantap banget. Liak Kalimantan. Oh. Eh, liak dari Sabang sampai Merauke. Eh, liak Lombok hadir. Ini ngangin-ngangin nang lebih dibi bo. Ane sing puas di lebih dibi mai. Tung oyong di Petang Bingin ujan tu menangkap jak dulu tu, ha? Tung ujan di Petang Bingin makang. Mai. Ikan. Sini mai. Apa lagi? Oh, arak. Bah, saya nggak tahu. Eh, liak lengah, arak tagih. Bol tagih nama ada benar. Eh, liak Jampai. Pang tawang, ngayeng-ngayeng tu, eh. Mai. Liak Sanur. Oh, makeber dadi Garuda Mas tu. Eh, makeriak dur betawang. Yang kedua ni. Yang kedua. Peh. Abedik mai. Eh. Liak Bali menyeluruh. Oh. Bangli, Karangasem, Buleleng, Negara, mai ke Jepang. Oh, tu celuluk apa ni angin tu? Getap celuluk tu. Woi, mai. Woi, kau celuluk, kenapa kau ke timur, ha? Kau mau kencing ya? Bah, mau kencing yo. Tu celuluk atin. Ada gending celuluk, bedeng suba bedeng celuluk di Jembrana. Jegek suba jegek, mada seluk tiap macelana. Eh, tu pin tekan gong tu, eh. Asal ada gitu paling malu. Eh. Liak dunia jadi liak dunia. Dora sombong dia niki. Nah, ada liak niki, eh. Liak California. Liak Los Angeles. Liak Hawaii. Liak Afrika. Please come to Bali. In Jepang Village. Gianyar area, okay? I waiting you. I waiting you now, okay? Until morning I am waiting you. So, I have watang-watangan, ya. Please eat, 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 eat. Makan, makan, makan. Makan, saya dia makan watang-watangan. Oh, eat, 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 urin dia. Mana aku bahasa Inggris dia makan. Makan, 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 mai. Ni amak ni. Oh. Come here, come here, come. Ya beliau liak luar negeri, mai kan beli tiket ya. Ya suba ya beli tiket berarti supir manggae pila misi bak nggih, hotel penuh, betul? Betul? Three bed. Three bed. Three bed. Nah, tu mara kanggo. Liak Mongolia. Liak Cina mai, ni hao ma. Apa kabar tu dia ni? Ya jawab ke ya, jawab ke liak Cina, 我很好. Baik-baik kita ya. Hei. Liak Jepang. Oh, mapan malam jadi konbanwa. Selamat malam liak Jepang. Ada artin konbanwa, lengkong bin bawah. Nggih, ada artinya. Telah mai, all come to Bali. Okay, I waiting you. I waiting. Tomorrow okay, next week okay, next month okay, next year okay, okay? I waiting with you. What? Bah, jadi ngapa? Oh, Pak, itu undang-undangnya. Bukan sombong niki. Penting niki, kena niki live TikTok niki. Nggih. Liak lah ampun, nggih. Mangkin kal somiang liak niki. Om awighnamastu namo sidam, om ana bhadrah kertawanti swatah. Om ang ung ang ang om ang tirtayam tirta pawitram gangga ranu tirtam purusa tirtam pawitram siwa sada siwa tirtam ca parama siwa tirtam buddha siwa tirta gamanam parama siwa murtinam. Ong rang ringsah buddha siwa maha amerta namah swaha. Somya, lor kidul wetan ulun, sor lun. Somya. Ong korsika wiswara dewam garya tuam brahma rupam maitri mahadewa rupaya krusya wisnu rupam ong arda nareswari namah swaha. Somya! Ah! Ah! Sah, sah, sah! Hah! Hah! Oh. Tung lung liak. Weh. Tuh, yang main api, oh, ini api sih. Ini. Dia boleh so. Ini api sih nih. Oh. Ini api nih. Baru jalan pesorot ini. Siang-siang juga banyak so. Benarnya jawab, benarnya. Lampu sorot niku tuh. Sing nyak nyetil. Nggih. Oh, nika. Mangkin kawisésan mangkin nggih. Sing nang madang mesti niku. Yang. Yén ngaung liak kan dadi orang liak nggih. Yén liak, liak, liak tu ping satak kau ya senekau ya. Terus ngaung siap, siap, siap. Yén ngaung siap, kur. Yén ngaung cicing, lulu. Yén ngaung bébék, iri, iri. Yén ngaung sampi, wé-wé yong. Nggih. Yén ngaung céwék, hai pun sih. Ha. Nggih. Mula saja ta, nggih. Manine, manine cék apa, nggih? Ha. So cék cot apa? Ha. Pasti ta, nggih. Atine pang nyak sing tegang, nggih. Oh. Oh. Angkala peteng-peteng sing dadi makuuk nggih. Pura niki, éling niki. Ya peteng makuuk bahaya nggih, bisa manine kembung basange. Nggih. Dadi, ya dadi makuuk kali iki san ada pido gitu. Nggih, pantak mapan dia demen mamitra ja kurang timpal lo. Di tegal apa ya oyong kuk gitu apa ya. Ngaku ngencah ya. Di tegal apa gotong royong ya. Nah, nggih. Alihan ya bobong alo atau penginap. Jadi bongkol biu ya kisik-kisik. Ini ada lipan kedu gintang ijit apa orang? Ha, nggih. Ha niku. Kuk, nggih. Oh, Sang Garuda Putih. Hah. Anganak siwaluna teng dirah muang peranakan iya kabeh. Anyumbah I Calonarang. I Calonarang anyumbah I Kober Kuning. I Kober Kuning anyumbah Wangkas Kandiapi. Wangkas Kandiapi anyumbah Brahmakaya. Brahmakaya anyumbah Iswar Mas. Iswar Mas anyumbah Garuda Mas. Garuda Mas anyumbah Surya Kencana. Surya Kencana anyumbah Hari Bali Godawa. Bali Godawa anyumbah Sang Hyang Rim-Rim. Keni muruk. Luring peti wisora ngasang-ngasang tes tutluk nang janda. Sabia! Oh, peh ulung ya dengan kabuah plak pluk plak pluk plak pluk. Ah, ulung banjir. Nah, dah, dah, dah. Nah, nah. Pang tawa rasan. Inggih, majeng ring Ratu Ida Dane sinareng sami. Puniki panyalonarang puniki anggen werti wimba mangda iraga sayan bersatu ring Cebang. Wenten atur titiang nenten manut, wenten sugal ring arsa puniki sesolahan. Nggih. Banget nglungsur geng rena sinampura. Taler kahyangan sami riki ring Cebang Serongga titiang atur pangubakti ring Ida Betari ring sesuunan makasami nggih. Pamekas jagat Cebang mangda sami sehat, bahagia. Cibet! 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 Maka wasanané ngatur, titiang ngaturang Parama Santi. Om Santi, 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 Om Rahayu. Durusang mangkin bata watangné ka sétrané. Ya, rahayu, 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 rahayu. Hei!